Lakhain ko Rapon Nilip constituency ke Parlu Chokihola HS Pathu Aklam along Anarlo Porpahini Apol Malompen Aphlc Amai Peman Pon. Mailong kacetong arada pan 6 schedule ajakong lapen inglong akhayatum cherok tok pensi donang ji puaseke mate cherok tok alam chethan pon. Bangso mailong aluhiaman pen akhai je ai kathar Aphlc President Bikram Hanse, Kursing Timung, Rajen Timung, Samson Teron, Rita Kamsapi, Sarkiri Rongphar, Rajesh Tiso lapen kapre kethe kidingatum chetong dun. Lapen nili balong apiasti na President Secretary lapen ongdung aradatum chetong dun si mai pichun pon. Chokihola pen Philip Tiso TK News. Amo si nitu mahai de lomo la sok akape rem abang kai ki claim de unire jike alang litu la helo ka phere la sini tu phana pithi ji nanga arrest chot ke lage phere ri hai batai si police station nong tanan beng hai ne lipan nerlo sini la pen ke aku la som si batai follow DC long ke dam SP ba file pen yeneli pan NSA pen nang arrest nang jeep NSA pugai National Security Act pun la so lo pen arrest lote ningkan hinida magistrate long pon pe pin bisar se pin beng jok me la pen ko nak segi beng jok ma la tamuni tu mat pe klang le jeep lapoan at Allah akahin no halabang NSA halapan sini panang arrest di pulau labang ke 2014 anikan arokom 13-14 anikan la jakas ke doh la batai po ma di sini panang kande hala soal Allah bang ke haladak District Legal Service Authority haladak DLSA long sinilitum haladak Koreng oversight nilitum Choklemdon bo la si haladak nilitum han training ng kipila pulo Chief Justice and Kotiswar Singh alang ni Manipuri khay ng pulo ng tung hereditary wrong atok na hok sitani 6 schedule alang thandam tup pachini dam tup pusi Chief Justice amasinang ipudun te itum herenang ni matin la police chot ke litum ke thang tai tu here dordelo la si acting chief justice nang ipukang alam ilitum ning chief ponlona la pen last but not the least Asian countries a president Professor Jian Hong Liu Japan a country pen alang li Tata Institute of Social Science nili Charlie Bomahut Mumbai the Charlie Donahut this Mumbai along 2013 nangkan nang ipu human rights a program hu nangkan ka nang tum India implementing bodies government of India upon nang tumakihang article 244A labang ke APSLC pensi nang tum pa long leg nang po lapen government of implementing bodies upon nang tum nidisipen hangdam non lapen nihin penta nang pupidun po pusi Asian countries a Professor Jian Hong Liu nang kachechak tang alam 2013 na ningkan alang li nang tang atlo na sinon ke answer se si kang tang lepot long ta prang po lapen long wait po kachisong ini tumpang tang lo na ipiasa si kang nep jipu nilitum karjulong penan ajir dinglo la election date pen manghutu meme ke haige BJP nilitum si kerem setala nilitum kerem date tum alidar tum han nili pan ben chenglok neli lapen Bikram Hanse lapen antong ingti la nitum hanang nepji lapen ke nep chot kali opine akahen opik nitum hanang vidaji palam ta arjulong la si ha secret information ke long do natum nitum han ke dogedam chiri tu pusina pu la masi nang thoma phala pusom bang nang target long pom la kupi a the pensi teng la target long pom thanga theta nilitum la hogalam thanware phot Siksidul alam, law alam, ahogalam than varet lo, anke ahogalam ki puating siksidul ke hala tribal kali tunge dak long le cerai long le, patta ta long le, sakuri ta long le, palam ni tum than varet apot, rong aso tum aning ki pung do kok lo, la apot si hala ke che tum si jasemet bongali bihari tum si hadi, la ke ili tum police atum phanta cerai thip lo la pen CMEM MLA minister tum hat alang litum cerai thip asan lo alang litum si
aning ke hang aling si paning je toy pe claim toy la son si no nge che plang det la Nanti lah non tum hala pan si kita ke hab dulu tentang tum ke bang jilang ni lah so 6 schedule awareness sai kan tum claim pon jilang sa ron pulote la ke bang le nang pa pheri sita ili ke kat ke chok che lo ke di la ke isia ron la ke det ka che rai pulote isia ron pen lagi, lapen ron talata itum ahok alam than pen election along si itum ron kacedan titi election ke ron pinake non ke aprang hud ron polite hili kaman pen non ke vote ki pi pen si ilitum cedan nang ji la democratic akan system a government a system kam lo lake ange no ma ke itum democratic ron si India ta doko ilitum la ta pate pek unye la pot si ilitum cedan nang bom lo ahok alam government public itum man than veretra alang litum anta la ni tum ke than ahok alam na pe kroidun lapen election hud BJP congress apen akaprek national party itum man perem lap la ansi itum ilitum dak tribal ke do anatu karbi chot kali kuki talo rengma talo lapen ke dimasa talo khasi garo syam kadu beta ke reng dia phan ke non election ni tum ti pe hai nangji langlu tum antalo tiwa tum antalo court penjong si order piderlo konte non amat ki tum khangi gone dekho dame alang tum komar phandong advocate pain ges lone hala advocate si chini po la si advocate jong si chini de posan de stay order a provision do law tengke ki pa khang stay mane khang check ke non amat ki eviction ri tha tharle ri tha polasona a provision do law tengpe ke khang bang la si pini bang ke jasement bang ke advocate honda ni tum chini dun de komar phandong lang tum pine sedame pini bang tharle de lo he sedame hi pen lang nam nang ele tum aron pen lang nam lo polotang te la son illegal encroachers mate ahem ka chekim ke dopi ni moheta tum che than lo kopili long ke la ke chenong chelong kapachu pan thai ada ke forest grazing reserve lo ke di ada ke tharle dam de si karbi tum konat ma ke do konat ma ahem ka chekim konat se ka ching thur ma hala lo pulun de lang epik lo la ke Lasi la so teng pulo teng de lo teng ke arona teng ke plak bong dokok lasi son plak bong dokok pulo teng te ke bang jilang arni ke lo teng pe ni tungi che song nang kok lage la so nang thaksi ke thali nai dolang utor borbil long ta lo la pen bokolia area ta dolang da mulong komaji long ta irrigation area pohla dak lo manta ke be ke che bihari bengali tumsi non tribal se do thiblu lasi tum ke 6 schedule teng pen pulo aprang men ta ningkan photro ka prang men tum than bom lo 6 schedule madela itum inglonga rada phan kereng verji long lep helang la pen vote ke jok aja kong voter list long amen ka chithap ason rong asara aja kong ke pangtang long lep helang ka do ka beta dak pilab lo teng pen constitution na teng pen setame kamatha pang de krang son ni ke ka chini ke ka party tum ke la so posi ilitum la non 6 schedule ateng pen jong si tum chi o thip pulutang te ke bang jilang arni ke ilitum ke mopen ku son tha taksi itum along le phelang ahem ku atum mangke ka chorek mande polata tante dipu homostia mc phan nang le pmc si pg la bang soi viction of tha lake aphon ke tan mosi nili ke punang ko kwathe methang kar byang long 6 schedule teng ke paragraph 20 ang deng ping ko teng pulo tribal along ri pulo kupilo ka phere nang lang ke alang chini nai alang li juni timu ke ha chini nai alang local mc lo local pulo tang te halada kiddo arar atuma kiddu kisung alang chini nai ji la chota kali kar bi sai se hada keche ke biawe non eviction ka khale dem ke lasi la son IMC aning ka no ke lake ilitum ke bang jilang arni dame dim klong mane vote ke jok pen bang vai bida nang busini strong is message ki pidam Arisma haladak DSP alang riphan radatum arjulo kopi pia kes lo angtong ingtiga thar sarpan kapabon o nidita lan ke ninga ve atlo pusi charisma DSP bang kache thakbun lake aron awi pensi alang riphan hatek lata handcuff ari kok pondong si labang ta ako jail along kipon la bang so kachingjin so memeke lake rat aparman lo pusi la so arlo asong women wing doon sa tami central lapen sisi doon a women wing tum sa tami labang ke kinep kang nang election tang det pen pinyar ni soluk sodak atomon si karbi anglong east west dobom lo natlo ilitum ke dampo ilitum anglong laki karbi anglong east west dimahasaw ke paragraph 2 sa paragraph 7 20 paragraph 6 schedule to the Constitution of India aron ateng pen ke nang mithang adem ke nang mithang anglong ke nang mithang ahawar ke ilitum mithang si wod joklong chot nang ji
thur long chot nang ji copy lo 6 schedule aron ka pa phuk nang po BJP sarkar tum ke wang pen nang li tum sitame BJP tum sitame songja pi tum sitame nang li tum matha parsik dam tha monthi dam parsik dam tha 6 schedule kita porhe tha kachini ajakong chepedo tha ake hai jai ka tharsar alangli ke IAS retired officer alangli deputy commissioner alangli karbiang long chikloyon silkeven nang idolong la chikloyon silkebong anstame alangli karbiang long east west di mahasau phan kam ke me ke klam jab han alangli ning hang piklo Tebon stame alang liphan ke akaprek ha metropolitan city ha Guwahati tang ha Kamrup tang ha Borolen tang la son si alang liphan transfer that lo alang li boreng oversight retirement that pen alang li kadok kawe rada phan than mum atok ano amanot ke rada tum ke 6 schedule jakong chichini that lo mithang atim ke mithang chidulong nangji right justice constitution atengken chihang bom lo tok ano rada tum amet prang lo aning chingpu lo jai ka tharsar si a hok ke jab abang phupu so arlo song pen chinglok pin somara song pen chinglok rong asar basapi kadok kawe atum an sitame a hok ke ja abang phu ake hajai ka tharsar long ki dun pen a jok la pen ka che song along klam along ke join dun ke ong pe de jok non soluk sodak atomon ake hai jai ka tharsar pen chinglok ladak song za po atuma phan kinep kang nang ji aphan non